il correttino che sta pulendo oh mamma mia vai vai uvidi uvidi facciamo un quadrato un po' vai vai Cicciotto vai alla grande Cicciotto il grande pulitone Cicciotto della spiaggia lì da Rosso e Nero grande Cicciotto grande vai Cicciotto eeeh Mimmo Mimmo siamo qui a Lido Rosso e Nero da Cicciotto Lido Rosso e Nero Lido Rosso e Nero da Cicciotto niente non abbiamo dormito stanotte siamo come la sfragatura tra poco ce ne stiamo andando ci andiamo a fare una mezz'oretta di sonno sperando che possiamo dormire se no ci vuole un altro ripidio ok popolo io amo popolo mi hanno svegliato da un solo quello è Cicciotto Cicciotto cartoferro tanto questa giornata come sta io devo andare a dormire per forza non posso stare più mi faccio una bella mangiata a casa un bello spagattino agli urti e me ne vado a dormire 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 c'è un bebé perché se parto dalle nove e mezza alle tre già sono due e mezza già sto sveglio e me la mendo la giornata è una mezza è malame allora se parto dalle dieci e mezza alle unici a dormire la via di mezza alle quattro mi posso svegliare va bene la giornata si può continuare ma se parto prima le una e mezza può partire la macchina del Gongonella e si fa un'altra nottata ciao popolo la giappe ciao popolo ciao